Zot tou pre la? Right. Nou kontigne pou la trwaziem parti, trwaziem e dernie parti pou azordi. Mo pa kone si bann dimoun ki pe get sa aktielman, zot okouran ki mo'nn fer de trwa anrezistreman pou Kreol Elefan Televizion. E kan mo koz lor Legliz Katolik, lor so move rol, so rol doub fas, mo koz lor kouma Ramgoolam papa inn fer ditor pei an zeneral, e sa imaz ki so garson anvi fer paret la, enn fos imaz. Mo koz an zeneral lor de trwa kiksoz, me mo ti promet enn bann anrezistreman. Me seki finn arive, pardon, seki finn arive, seki mo lasante pa ti tro bon, mo bizin pran enn break. La, sitiasion inpe meyer, mo finn repran avek sa sitiasion sa garson la. Mo pou kontigne pandan 4, 5, 6 semenn, fer bann anrezistreman e met lor televizion Kreol Elefan regilierman. Apre sa, mo pou pran enn tretman medikal. Mo pou absan. Mo pou absan pandan anviron, pa kone, 3, 4 semenn. Apre, mo pou rekontigne. Mo espere ki mo pou finn rezoud sertin problem medikal e kapav kontigne. Me mo pou bizin atann sa bann tretman la pou kapav donn zot enn detayman ki pe arive. Me lor televizion Kreol Elefan, pa zis mo tousel ki pou fer lanrezistreman. Li lib. Seki anvi amenn enn, letan zot fini ekout sa trwaziem parti la, seki anvi fer enn kontribision pou lasosiete Moris demin, enn sosiete egal, enn sosiete de drwa, kot ledrwa imin an premie lie rekonet, obzerve, aplike. Si zot anvi amenn enn kontribision pozitiv, Kreol Elefan Televizion pou donn zot mesaz, lespas pou fer zot adres. Antretan, kan mo dir zot mo fer tretman, dan kapav 5, 6 semenn koumsa, mo pou touzour kapav fer tini konversasion ar dimoun, tini korespondans, li pa enn problem. Mo krwar zot pou gagn mo ladres email, avoy mwa enn mesaz, mo pou pran kontak. Pena problem. Me mwa, mo redir, si mo pou absan lor lekran pandan 3, 4 semenn, mo pa'nn retourn, mo pa'nn al kasiet okenn par. Mo pou sinpleman swiv enn tretman medikal. fini dir, nou retourn lor seki bizin fer. Li pa boukou kiksoz. Li pa boukou kiksoz ki mo pou dir mintnan. Mo pou kapav donn bann apersi isi e la, parski sa plan daksion la, li enorm sa. E pou met sa an plas, li koumadir enn zwe mekano, ouswa enn zwe Lego. Right? Bann pies, bizin met sa ansam. Koumadir, nou pran enn lexanp sinp. Nou pran enn lexanp sinp. Loto. Ena tou sort kalite model loto. Fer koumadir, bann presedan gouvernman inn fer plan pou enn loto, zot mont li. Right? Ena tou sort kalite mark. Right? Zot fer, sepa, ayo, mo per pou dir bann mark, atansion bann lazans la pourswiv mwa, dir koumsa mo pe dir zot mark loto. Me sa, li zis enn pou servi kouma enn soz, hein, kouma enn lexanp. Li pa ve dir ki li koumsa. Ki enn tel mark loto pli bon ki lot, bon, li depan lapresiasion dimoun. Right. Sipoze li fer enn ti loto, enn Morris Minor. Enn loto, li roule, li pran dimoun A, li amenn zot B. Yeah. Enn loto, li roule, li servi lesans, enn lot vini, mo fer enn inpe pli bon. Mo fer enn Mini. Right. Ale, ale, zot kone loto devlope, ena loto dayer met radio, ena loto met klimatizer, ena loto met vit, ou pez enn take li monte, enn take li desann, aster pe gagn loto, non, bann la dir, mo fer enn loto ankor pli bon, ankor pli bon, ankor pli bon. Enn loto ki mars ar gaz, enn loto ki mars ar lamwatie kouran, lamwatie petrol, apre sa bann hybrid, enn loto, li demare kan ou koz ar li, si ou zoure li arete, si ou pa ena sintir sekirite, li pa pou bouze, hein. Tousala li azoute, azoute, azoute. Si sa ti ariv koumsa, dan problem rezoud malez kreol, li ti pou enn gran progre. Right? Me li pa'nn ariv koumsa. Zot inn deraye. Zot inn deraye. Zot inn fer bann diversion. Kouma sa inn arive? Se parski zot pa kone kot zot ti pe ale pou demare, pou koumanse. Right? Zot dir koumsa, ah, nou demare la, dan bor lamer. Ki lamer, swa lenor, swa lesid, zot bien kone, fer linvanter, zot trouv zot Samarel. Me sa, koumsa ki bann avantirie, bann cowboy, kouma dir, inn sey apros problem malez kreol. Kreol Elefann, so premie kiksoz ki li dir, Kreol Elefann Moris dir, problem kreol bizin kreol ki diriz sa. Li fer par kreol, pou kreol, avek bann kreol. Problem malez kreol, so direksion, so leadership, so management, servi mo ki zot anvi. Me alabar, alabar, enn kreol. Pa enn kreol ki prepare par legliz. swa enn kreol ki prepare pou enn parti politik, me enn kreol ki kreol. Enn kreol ki ne kreol, enn kreol ki viv kreol, ki respir kreol, ki konpran bann emosion, bann emosion profon, bann emosion intern, ki konpran ki ete liberasion, ki konpran ki ete liberasion sikolozik. Enn kreol ki'nn viv sa lexperyans la. Fode ou lib sikolozikman pou kapav dir dimoun, mo montre ou sime, kifer? Parski ou'nn pas ladan, ou'nn kone kouma ou trouv ou liberasion. Maler dizour a Moris, mo'nn tann boukou dimoun, plizier dimoun koze, plizier bann dirizan kreol a sertin moman, dan le dernie zane, sirtou apre EMET. Mo konn zot tou, zot tou konn mwa. Right? Mo'nn trouv zot febles emosionel. Mo'nn trouv zot febles sikolozik. E zot mank konfians an zot mem. E bann ennmi lareisit, bann ennmi linite nasional, bann ennmi enn sosiete modern, enn sosiete ki pou montre o mond ki bann diferan kiltir kapav viv an armoni. Bann diferan kiltir, li pa enn problem kisannla ki fer tel zafer, ouswa kisannla ki sa pos la, parski li kone ki kan enn dimoun dan sa pos ki li pe fer la, kan li pe reprezant enn gouvernman, li kone ki sa reprezantan la pou azir avek egalite, avek enn sazes. E ki seki lor papie gouvernman dir li pou fer atraver bann servis piblik pou lapopilasion, li kone li pou gagn sa. Pardon. Li kone li pou gagn sa. Sorry. Li kone kan li al dan lekol, li al dan lopital, kan li al dan biro pou enn zafer, li kone ki li pou gagn sa respe la. Parski li enn sitwayin dan sa pei la, e pei la rekonet li kouma enn sitwayin apar antier. Pa pou ena diskriminasion. Ena boukou sosiete dan lemond, pa tro boukou aktielman, me ena, pli pre de nou, an Sid Afrik, me inpe pli elwagne de nou, an Amerik, finn ena bann mouvman ki finn diboute kont diskriminasion. E dan Moris osi, finn ena sa. Bon, mo ti vinn deryer la, nou bizin remont 185 an an aryer. Malez kreol koumanse, so reaksion, li sinp, nou bizin koriz bann erer ou bann mankman 185 an de sela. Ena boukou konversasion apropo bann lintegrasion sosial, plan Marshall. Mo koz avek mo kamarad Gaëtan, li a dir zot ki li panse lor la apre, li kapav vinn lor televizion, li dir sa, pena problem. Me mwa, personelman, Kreol Lefan, mo dir nou bizin aret servi sa bann term lintegrasion sosial la. Li donn enn move interpretasion, enn konpreansion. Malez Kreol, nou kapav kontign servi li kom lasitiasion ki negatif pou enn tier popilasion dan lasosiete. Mouvman kreol a Moris, a Rodrig, dan Agalega, Sin Brandon, e bann Sagos, bizin dir ki sa lalit ki nou pou amenn la, se enn lalit emansipasion kreol. Kreol pe al delavan. Kreol an mars pou progre. Pou so progre individiel, so progre familial e pou progre lanasion. Dan enn bann anrezistreman mo'nn fer avan, mo'nn koz nasionalite. Mo pa pou rant an detay, al ekout sa soz la, si zot anvi lans deba la, mo pre pou diskite ninport ki kote, dan Liniversite Moris, mo pre pou diskite dan ninport ki komision parlmanter ou prezidansiel, pou met mo pwin an avan. E tousala, li form parti bann mezir ki bizin, problem nasionalite. Lalwa Moris bizin defini kler e net. Aret apel bann dimoun ki ne Moris ou dan teritwar Moris, bann sitwayin de lil Moris, servi mo ki bizin, ki nou dir dan nou lavi toulezour, dir ki nou Morisien. E anplis de sa, ki sak Morisien ena enn atestasion sorti gouvernman ki li gagn li, li kapav met li afise lor miray dan so lakaz, si li anvi, ki dir li, twa, intel, to enn Morisien. Li koumans par sa. Se sa ki ti bizin inn dir le 1er fevriye, 185 an de sela, kan gouvernman angle dir tou dimoun lib, li dir zot enn dokiman ki dir zot, ki zot tou egal. La, premie zalon. Nou al pli lwin, nou pous pli vit. Anplis, gouvernman, kouma li pou fer sa, mo va donn zot detay apre. Me sa, atestasion la bizin donn sa. Li bizin soz ki dan parlman al vote le pli vit posib, ki dir ki sak Morisien pou gagn enn atestasion de Leta morisien ki li enn Morisien. Ou pa kapav kree enn asosiasion, enn sosiete morisienn, kan ou ena indou, mizilman, kreol, sinwa, blan. Ou bizin Morisien pou fer sa. Me donn li enn papie, enn atestasion legal ki li enn Morisien. Sinp. San ekivok. E pa badine. Deziem zafer, de trwa fwa bann sertin parti politik inn mansionn enn zafer koumsa, me zame zot inn pran, plizier premie minis finn arive an pos, me zot pa'nn fer li. Roch ti dir sa. Bizin enn sart de sitwayin. Ki responsabilite Leta pran anver sak Morisien, e ki responsabilite sak Morisien anver Leta e anver so konsitwayin morisien. Li defini. Pa pran boukou letan pou fer sa. Li pa pran boukou letan pou fer sa, enn zafer, si ou ena bonn volonte pou fer li, avan lafin di mwa, fer. Anplis de sa, anplis de sa, nou bizin, dan bann lalwa Moris, dan Konstitision Moris, ena les droits du citoyen, citizens' right. Kouma enn sitwayin, ou ena drwa. Ou ena drwa. E nou bizin, prinsipalman, enn proteksion. Enn proteksion legal pou bann minorite. Apel sa enn Minority Rights Act. Dan Konstitision Moris, enn sel kiksoz ki lasosiete, bann lalwa proteze, valer dizour, sa osi ena bann dimoun pe taye raze lor la, apel sa citizen, best loser. Apar sa, pena nanye. Ki protez bann minorite? Ki protez sa garson la pou afirm li kom kreol? Ki protez kreol? Ki protez mizilman? Ki protez tamil? Ki protez bann indou? Si dime gagn enn gouvernman ki anvi fer enn dominasion lakominote indou, ki protez li? Parski pena. Enn kouto ki a doub fas ankor. Ena dimoun pou zwe lor prinsip ki enn boutey lamwatie vid e li lamwatie plin. Me nou bizin kone kot nou ete. Nou bizin kler. Sa bann zalon la bizin ena. Bann zalon la bizin ena dan lalwa, dan konstitision. Avan nou demare, nou fer lemantisipasion, vinn enn sikse. Retravay devlopman sosial e bienet sosial. Nou vinn lor la an detay. Devlopman de la demokrasi. Kot lepep, lapopilasion, bann Morisien, ena pli drwa demokratik. Li pa enn drwa vote tou le 5 an, samem ki lademokrasi. Non. Li bizin pli profon ki sa. Li bizin pli koneksion ant bann diferan etnik, ant diferan kiltir. Li bizin pli konpreansion, pli amalgam. Kouma pou tradir sa dan lefe? Konba lemansipasion kreol osi dan devlopman legalite, egalite, egalite. Sa bann mo la site, site, repete, tou dimoun tande sa. Kouma aplik li dan lavi toulezour? E enn lot problem sosiete morisien ena, se problem ki zot asosie malez kreol ek lapovrete. Wi, dan lakominote kreol, ena lapovrete. Me lapovrete, li pa zis pou lakominote kreol. Nou kone sa, mo'nn vire tourne dan Moris antie, letour Moris mo'nn fer. Mo kone ki lapovrete exis dan tou kominote. Mo pou dir zot enn zafer ki mo kone, lapovrete osi existe dan kominote ki dimoun pa krwar. Kominote bann desandan propriyeter esklav. Nou apel li blan. Lapovrete existe. Mo'nn trouve. Mo'nn trouve ar mo de lizie. Ou kapav pa krwar mwa, mo kone. Mo kone. Mo kone. Lapovrete exis dan tou konpozan lasosiete lil Moris la. Konba povrete, li paralel, a enn serten moman, li zwenn enn tigit avek lemansipasion kreol. Nou bizin osi aplik solision pou lapovrete, pou konbat lapovrete. E se lor la ki mo pe vini. Se la ki mo pe vini pou dir zot ki ena enn plan kote bizin ena enn gran presizion. Ena bizin plizier dimoun on board. Plizier dimoun ladan. Me pa akoz li enn proze danvergir, ki enn proze nasional, ki enn proze imans. Parski lor sa proze la, lor reisit sa proze la, ki Moris, lil Moris modern. Pa Moris modern, pa zis bann bel batiman. Moris modern, pa zis lor etalaz, ah, get ki nou ena. Tan senn radio, tan senn televizion, bann batiman, pa konbien letaz, nou ena televizion HD. Non. Li vinn andan. Andan dimoun ki zot ena, pardon, kom valer. Pa zis dir dan konferans internasional, mo pou vot pou ledrwa de minorite, pou ledrwa imin, me kan to vinn dan pei, to napa fer nanye. Se sa ki nou bizin ena enn demokrasi ranforse. Enn problem ki bizin enn inzenier sosial, enn inzenier de lasosiete, enn inzenier ki pou aziste tousala. Kouma enn gran zwe Lego, mo ti pou dir. Kouma enn gran zwe mekano. Ki kone ki li pe fer, ki kone kouma pou fer li, pou ki demin, apre demin, dan 100 an, listwar dir, ena bann volonte, bann dimoun kapab, the right man at the right place, ki kapav met sa alavan. Kan nou fini, li pa pou pran boukou letan pou fer sa. Kan nou fini fer sa, nou met bann zalon e lemansipasion kreol, inn gagn so full flow. Kouma dir sa koze la, se bann terminolozi. Lerla nou get progre ekonomik. Nou get valer an proporsion, posibilite, kapasite ekonomik pei. An proporsion avek popilasion ek so lespas, so area. An konparezon avek bann lekonomi kouma Lasinn, Singapour, Zapon, Lamerik, ou an Erop, ou mem an Sidafrik. Nou match. An term ki rezerv nasional, an term di prodwi nasional brit, pena problem. Pena problem. Mo kone ki si bann ekonomis ou exper kontab ki finn gagn lokazion fer sa bann zafer la, pa'nn kapav fer li, mo kone mo pou gid zot. Samem ki mo pe dir, ki nou bizin ena konfians. Ena konfians dan seki nou kapav fer. Ena konfians dan kapasite kreol. Tou destin sa pei Moris la depann ki lemansipasion kreol reisi. E lemansipasion pou reisi selman si li dirize par enn kreol. E pena boukou. Ena boukou inn seye. Me tigit inn reisi. Ena tigit inn reisi. E pou mwa, sa bien, san ezitasion. San ezitasion, mo dir ki inzenier sa progre la, lareisit pou tout lafami morisien, pou tout lafami kreol e lezot kominote dan Moris, dan Rodrig, dan Agalega, dan Sin Brandon, dan Chagos, ena konfians. Samem mesaz Kreol Lefan. Ena, fer tou dimoun kone. Fer tou dimoun kone ki ena konfians. Kreol pou vinn delavan, mo pou ansarz, I am the man. Tou zot repons, zot pou gagne. Tou kestion zot anvi poze, zot pou gagn so repons. Napa pa per. Koz ar mwa, zot pou kone. Mo fer dot anrezistreman, mo pou met lor Kreol Lefan Televizion. Ekoute, pran kontak, nou koze, nou mars lame dan lame, partou nou ale, nou fer kone ki lemansipasion kreol inn koumanse e sa pou amenn linite nasional. Pa bliye, mo pou amenn sa kot bizin amene. Fer tou dimoun kone. I'm the man. Mersi. I'm the man. I'm the man. I'm the man. Linzenier sosial.